Ngamwandzo sumu na tini ye mdzadze he mdrumme hangu. Hasa hanilemeza. Hayina usiku mbambandrano. Hayina usiku mabaya shihwi na djana. Ntsudjuwa mahaba ufanana hindri ni sibabu ndaye. Ntsudjuwa ndola ufanana hindri ni sibabu ndaye. Hasa haniheza mbi. Ngamwandzo sumu nili na mtini ili nivumwe naye. Tsilolwa ni mdrumme ikao, bismillahi masha Allah. Hanibaliya nende naenshi ho hawo. Tsikaenda mi naye na mdzadze hahe. Wapviri pvandza pvala tsiono ukana, tsina kauparo shinda nienshi nda mi na mdzadze hahe. Hayina usiku problème shihwi na djana. Hayina usiku mashaka. Hayina usiku mvurano. Hayina usiku mbambandrano. Hayina usiku taabu na mashaka. Ye mdrumme hangu hasa haheya mvi. Ye mdrumme hangu hadépenseha. Yeye unihimiliya. Yeye uhimiliya mdzadze hahe. Katsudjuwa ufanyadje. Na mi pvangu tsisa tsiheya mvi. Tsifikiri ukana ye ndziya ilo pvanu, ndo umpunyerize mdzadze waye. Ndo humtowa ulemenguni. Ndo humtiniya sumu, ili yafariki duniya. Tsirenge azma tsende harumwa farmasi ikao, ngasina mwandzani watru wahe famiyi ikao, yo ufanya hazi pvala. Tsende tsitiye hadisi tsimwambiya. Pvahanambiya ukana, bo mwanamshe waha, na la shetwani. Bo mwanamshe waha, makalima mema na urenda zema, hosoni mwa hayina mwanadamu itsoka uyontsi, yo humkinishiha, wola mrenda nayi hadjonela haya, wola mrenda nayi hadjiono nayi, wola mrenda nayi hadjifikiriya, habadili lila bumbwa bila hahe, habadili yala malezi mayi yahahe, habadili zila twabiya mbi zahahe. Hushiya, mimi ngamdjo nika maelezo, tsiwambiya ukana ngamwandzo sumu nili na mpunyerize, kutsuenshi izo mi nienshiyo, kutsuona izo mi nionao. Bo mwanamshe waha, hayina mdzima ndasi, ngudjo shinda yalime isho yandzo yavune. Ha makalima mema, na urenda zema, na usubiriya, na nyandzo za sivuzi, na usubiriya ne zembi za ho wandru ikao ngariwandzao. Ishiya, mimi ndo ulo dzihoni, mimi ndo ulo sha tsi ndawe, mdzadze mimi ntsutsaha maelezo, tsiwambiya ukana ngamwandzo sumu nili na mpunyerize. Ndo ndizo ula mwanamme hasa hashindiha, handjiya hula fukoni, habala mna falasi kahadja, hamwambiya ukana bo mwanamshe waha, yetsi kiwa akili, ya ukana nihunike sumu mwende wamtiniye, yafariki nkado ndzima. Ha ukana ye mdrumme haho, hasa ngudjo ukana kutsuelewana ndawe na mdzadze hahe. Hayina usiku ngamtsongo ubambandrana. Hayina usiku taabu na mashaka. Hayina usiku mvurano. Yapvo nihunika sumu hende humtiniye hafu nkado ndzima, ngudjo hutuhumu, na nawe pvaho ngodjo fariki duniya. Ngamdjo hunika sumu ikao ngodjo ndo mtiniye hambapvi, ili idjo usiha ho zingoni. Ngodjo mba hindri ikao yandza, yandza maele na nkuhu. Voilà. Bahi, nge lazimu ndo mfanya maele na nkuhu, werenga mbuka ndo ta nyindji, ndo ta mna doza, mna ndzima, ba, mna hindri ni mdzima bari. Ndo mtina pvanu hayina usiku. Ye sumu ngedjo urenga wakati hata idjo kaundjiya ho zingoni, yadje yafariki duniya. O wakati iyo, kana uparo hisi ukana, wewe ndo wampunyerize, wewe nde sibabu ya kahufa. Sha, hadhari tsena hadhari bo mwanamshe hangu. Mi uhandza ndo ndro kabisa. Utsiparo fanya ndrongo ikao ye mdrumme haho, ngudjo hisi ukana, wewe ndo watowa mdzadze hahe ulemenguni. Namnadje? Nge lazimu umbeililiye ikama ula mdzadze haho. Nge lazimu usubiri na hayina mba ndrongo itsoka uyontsi. Nge lazimu usubiri ne zembi zahahe. Namnadje? Eka ula mdzadze haho, nguhurendo nayi, nguhurongozo nayi, nguhutsimbo kufuru, hudjo subutu ummise sumu, ndjadjo subutu, hudjo subutu mrende nayi, ndjadjo subiri, hudjo subiri, tsi djao, yaheli ye tsidjo subiri, ba voilà, bahi, yo nde namna ile lazimu wandzo ukaye. Nge lazimu hayina mbi yadjo uhamba, usubiri. Hayina makalima mayi yadjo yatowa, usubiri. Hayina kufuru yadjo huenda, usubiri, ili ye mdrumme haho, yatsidjo paro fikiri ukana ngawena mbambandrano wahahe na mdzadze hahe. Wakati hayina zo udjihiri, ye mdrumme haho, kana uparo hudhwaniya itsoka uyontsi. Okay, kapvatsi taabu. Habala mna bota hende ho dahoni. Hende ha préparer yala maele na nkuhu, ngurenge mna doza, ta ye mtiniya. Haka djuma ufanya hela mezi mirandaru ya kamili, djuma ufanyiliya mdzadze wola, ye shahula ikao, ye ushandza ndrongo kabisa, yerenge mna doza wola ye mtiniya. Na usurongoza mdzadze ndo, na usubiri ne zembi za mdzadze. Mdzadze, haundri haukana, ngwandzo ola mwana, yo hama ola mwana ikao harumwa le tumbo lahahe. Mdzadze ngwandzo ola mwana namna ya ajabu. Mdzadze ngumwandzo hama ola mna mwana ikao harumwa le tumbo lahahe. Ola mdrumshe pvahe hanitswandza ola mdzadze mdrumme hahe. Ngwandzanao mahaba ka mahaba. Ngwashiliyanao namna ya ajabu. Kwatsutso vurana hata hata. Ola mdrumme hahe nguono mastaajabu he namna warongozanao. Nguono mastaajabu ne namna waenshio. Nguono mastaajabu ne namna waliyo. Haukana wakaya harumwa hawa ndziro nonono kabisa. Ola mwanamshe ola haramiye nde hula farmasi. Mdzadze hayafi, mdzadze hayafi. Leza unike mahiri na mtini ila tsife. Leza unike mahiri na mtini ila tsife. Ye mwana mshe wahe pvanu zadjiri. Mtsutsaho yafe, mtsutsaho yafe. Ngani mwandzo, ngani mwandzo. Mtsutsaho na mdzadze yafe, mtsutsaho na mdzadze yafe. Ninge mwana mshe na mshe yatsudjo hafu. Amtsi mdjo na mwana mshe na tosu. Ye mwana mshe wahe pvanu zadjiri, nambi zadjiri mkana baraka. Mtsutsaha mdzadze ula yafe. Ngani mwandzo hama mdzadze hangu. Mwandzo hama de mwana roho harumwa le tumbo la. Yesu ni mtsutsaha hino mtsutsaha zibiri, mtsutsaha yafe mtsutsaha yafe. Aha! Bo mwana mshe waha, yala madji ya mvua ndala na hunika ila tsi sumu. Ye sumu ikaya hoho itswani haho. Ye sumu ikaya harumwa ze fikira mbi zahaho. Sha yala madji ya mvua ndala na hunika. Bo mwana mshe waha, ye ndja hambia ukana, makalima mema na urenda zema hosoni mwa haina mwanadamu itsoka uyontsi. Maisha ya adui waho, sha we mrenda zema humfwaria, ye uka sibabu wola mrenda nayi, wola adui, hadjonela haya. Wola adui ha wola mrenda nayi, hadjifikiri ya habadili la bumbo lahahe. Bo mwana mshe waha, ye ndja hambia ukana, haina mndru mdzima ndasi ngudjo shinda yalime isho yandzo yavune. Hama kalima mema, na ufwaria, na urenda zema, na nyandzo za kweli, na usubiria. Haukana mahaba ya kweli, ndo usubiri ne zembi za hola mndru ikao ngo mwandzo. Sha tsi ne ze ndjema zahahe. Sontsi pia haina mndru udjibwa na ndjema. Sha mahaba ya kweli, ndo usubiri ne zembi zahahe. Bo mwana mshe waha, ye mtrume rehema na amani nazimwendelee tsi nde mwenye urambia ukana, kalima djema lo swadaka, bahika ya makini, bala madji ya mvua ndala na hunika, sha ila tsi sumu, ye sumu, nda ila shetwani ya uheli ya yoho hitswani haho. Bo mwana mshe waha, Mnyezi Mungu nguhuona he namna utaabihao. Mnyezi Mungu ngudjo ukana, ohanduza he mdrumme haho, wa uhimilia ha shari. Mnyezi Mungu ngudjo ukana, ohanduza he mdrumme haho, watsodjandza waishe ukana hushelewa pina. Mnyezi Mungu ngudjo ukana, ohanduza he mdrumme haho, kwatsutsu handza wahushuhudie. Sha pvaho djuwa ukana, unu mtihani Mnyezi Mungu yahufanyisiao. Ye ngodjo subiri, ye ngodjo kufuru, ye ngodjo enda ha mganga wende wafanye gangi ili wahandze, ye ngodjo fanya. Djuwa ukana ngamwona utungu raha nawe, ne wasubiria kwadjaparwa na aibu. Djuwa ukana, makalima mema na urenda zema, hosoni mwa haina mwanadamu itsoka uyontsi, yo humkinishiha, wola mrenda nayi hadjonela haya, wola mrenda nayi hadjiono nayi. Haina mdzima ndasi, ngudjo shinda yalime isho yandzo yavune. Hama kalima mema, na urenda zema, na usubiria, na nyandzo za sibuzi, na usubiria ne zembi zaho wandru ikao ngariwandzao. Mnyezi Mungu nguwaono he namna wahutafunyao, he namna wahumenyao, he namna wahukaliao, he namna watsongo uhumenya haina mahala nitsoka uyontsi. Sha ishiya zo Mnyezi Mungu yahamba. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. Subiri ne kadha ne kudura. Subiri ne ze taabu uzionao. Subiri ne mashaka uyaonao. Wewe ndo harumwa uvirilizi wahatru. Wewe ndo harumwa utundu wahatru. Bahi, hadhari tsena hadhari bo mwana mshe wahangu. Utsiparo kentsi pvahanu huwatafunya, huwakalia, huwavumbua nayi, huwamenye, warentsi wake djuma uhukalia haukana, wowo ndo walao hasara. Pvo bangweni kiyama, Mnyezi Mungu ngudjo renga ye madhambi yahaho yawanikeyo, yarenge ze ndjema zahaho yahunikezo. Bahi, subiria. Wallahi ngani mwandzoni nyontsi pia hasibabu ya Mnyezi Mungu. Hata nyi mwibiwao ne ze kiswa za haina mwendza akili. Sha karadhi, urentsi ye roho mbi, no muo mwi, no muo wa nkutsu, ne roho ndzidu, upartage video ili yatsuona yadje yaone. Ze adjiri zidjo uka zahangu nawe. Bawe partage ndjema dja zinu, ngawena zilipvwa zema pvo bangweni kiyama. Salamu alaikum. Ye wewe unangalia uhaunishia ngo wandzo ze surprise za Mnyezi Mungu zihudjiliye. Ye ngo wandzo Mnyezi Mungu yahubuliye mariziki ikao kudjaparo kantsi wayafikiri. Ye ngo wandzo Mnyezi Mungu yahutowe harumwa ye maesha masongefu ikao ngo yaenshi. Ye ngo wandzo Mnyezi Mungu yahutowe ze hamu ne ze huzuni ulo nazo ho ifubani haho iho. Apvo nge, ye kiswa inu ya hangu mi nawe, we unishiao, hau we unangaliao. Shababi mra Mngu, ye handza wanazidjana watiti ndrondrondro kabisa. Ngoni mwa ze dua yakaudo womba, Mnyezi Mngu yamruzukiye mdrumshe yadjo uhundra wanaziwana wahahe. Ili yadje yawandze hama nde namna yakohandzo wana wa wandru. Ili yadje yawabeililiye hama nde namna yakobeiliyo wanaziwana wa wandru. Ye shababi yola pvwakaya mwanamshe ikao ikao wo muo wahahe uka uswalitiha na ye ndrongoo kabisa. Pvwatsina ulatsa wakati ye shababi ola hadungana nde ne famiyi yahahe, wende ho dahoni hula, wende wareye hodi. Ye shababi ola hakaya karibu ne heuha ha furaha na raha, hapvo yaka ye ndola ikubaliwa wafungu ye fiancé. Ye shababi ola haka ufanya hazi ya uwaza mapesa. Naye hakana mba mshahara nde meivu ndrongoo kabisa. Sha hakaya djuma ushukura Mnyezi Mngu na uona ukana, ngapvo wadjo tamani ye mbapvi inu, no watsohuiparisa. Hakaya djuma ushukuriya ndrongoo kabisa. Pvo yakandza yarohe pvala ola fiancé hamwambia ukana, ngapvo shirika ikao ngalitsaho wandru hazi ikao wasomo hazi hama nde zahaho. Nao ngwaona mishahara milibavu ndrongoo kabisa. Hamnika ye adresi pvala ye shababi ola habale CV, mbio na furaha na raha, ngudongo uona hata hali yadjoka uwaswili harumwa le shirika lila yende yawanike CV yahahe. Ye shababi ola ye furaha ila pvo yakaya nyindji ndrongoo kabisa, haka ushiliya ye pare, pvwatsina ukana haka utunda ye magari yaka hudja. Ye shababi ola haremwa ni gari ikao likaya libaliwa ni mwanamshe. Ye shababi ola kadjaka udjweza djihiri, ye shaka umdjuliza, ndo wakati yakaye ho lapitali yalamha. Yadjihundra ukana, wo mdru wo mdzima, utrilwa gobo, usa wende zao. Ye shababi ola hamba ukana, إنا لله وإنا إليه راجعون. Hakika sontsi pia sisi wahe Jalla Jalal. Sisi sontsi pia pvo waye dju ndo ridjoka humredjei. Ye shababi ola haono mwanamshe ikao, ye udjisa ndrongoo kabisa. Habaliya mafulori mankulu, hadja hamnika hamwambia ukana, samahani, ba ndja kusudi nihuremele gari. Sha hukana fidjo kudjaka utunda ye namna ye magari yaka upvirihaniha, yundri ha ukana husanga hosoni mwangu ndjashinda nadjikontrole, nisamihi ho muonenia. Ye shababi ola hamwambia ukana kapvatsi taabu. Harenge telefoni ila hapare ola fiancé wahahe hamwambia ze habari. Fiancé ola pvo yadja pvala yadja parisa ye fiancé yalo ho itrandani hula, na gobo wo mdru wenda zao, hasinyo uso hadjusa ne mbuwa kadjatowa la heri hau la shari, vum, hahe wahende zahe. Si hale kapvadjapvira dakika 30 pvala, wola mwade hadjiliwa ni barua nola fiancé wahahe. Samahani, tsina ushinda nyongowe ye ndzia yahangu ndami nawe. Pvwadja mwanamme hunu hatru hadja hatsaha ndola, na mi ye famiyi yahangu wanizingara ha nvuu ya ukana nimbiziwa ndami naye. Ye shababi ola kadjalatsa ye kaseti sha harenge ze ndrongoo zahe zontsi pia, hazinika ye Jalla Jalal. Na zinu zontsi pia ye mwanamshe ola yamrema le gari nge pvala nguzishuhudio he matso mayili yahahe yanu. Ye mwanamshe ola handiso lila ndrongoo kabisa. Wapviri mifumo mili pvala ye twabibu hamwambia ukana, ngamdjo udjo mumbale hwenda ho dahoni, sha hapvaha inu, wo ngasa harende ha idoro. Nge wa ukana yado henda ha mna gari, na mhentsi harumwa mna gari wa imdo mbali ya mwendo ho dahoni. Ndo ndize ye mwanamshe ola hambale he mna gari ola, hata hamwaswilisha ho dahoni, mdzadze wahe hone mwana hahe ola pvo yahadja, ende na idoro ne le gobo la ho mdruni, ye mdzadze ola hadjusa ye mandza hamba ukana, he Mnyezi Mngu, zidi usikiniya ye mwana hangu. Ye mwana hangu haremwa koshi hazini. Ye mwana hangu harantsiwa ne fiancé wahahe. Ye mwana hangu hapvaha inu bo Mnyezi Mngu ngudjo kaudo henda ha mdru mdzima. He Mnyezi Mngu, zidi usikiniya ye mwana hangu na humfanyia irumbi, ba kutsina zihushindao. Ye mwana hahe ola hamwangalia mdzadze wahe na ufumbara hamwambia ukana bo ma, inu kheri, insha Allahu Taala, bo mama. Ye mwanamshe ola yamrema le gari haka djumwa hwenda na uredjei haudja yangaliye ola mwade. Wapviri mezi mirandaru pvala, ye mwanamme ola Mnyezi Mngu hamba ununu hashindi hadjuha ngwendo. Wo yadjuha pvala yaroha oho pvondze haonana ndaye na mwandzani wahe. Wola mwandzani wahe hamwambia ukana, wola fiancé waka utsaha umlole, hasa halolwa ngasina mezi 6 sha ha mashikitifu, hambwa ukana, yotso karari horenga udziro, nge yadje yazaye. Ye mwanamme ola hamsikiniya ndrongoo kabisa. Hadjusa ye mandza pvala hashukuriya ye Jalla Jalal ha ukana, mengoni mwa ze mbio yakahenda yalole ili yadjo uhundra wanaziwana wahahe. Ye mwanamme ola haelewa ukana, yala nde mahaba yahahe ne Jalla Jalla Jalal. Ila nde mana Mnyezi Mngu yakautowa ye mwanamshe ula harumwa uhayati wahahe. Ye mwanamme ula horodjei ho dahoni pvala hakantsi harenge le journal ngudongo usoma, hahundru ukana lila shirika ikao haka handza yende yadéposer CV yahahe ili yadjuwe urenga mndru hazi, lisa liremwa nkondo ha ukana likana malene mendji ho banki. Hazidi ushukuria Mnyezi Mngu ha ukana haelewa ukana Mnyezi Mngu kadjaka utsaha yambuliye hazi itso ya daima. Haelewa ukana ye hazi ikao ikaye harumwa le shirika lila, kedjakana kheri pvwa yedjuwa ukana iyo tsi hazi ya daima. Hazidi mahaba yahahe ne Jalla Jalal. Zila zontsi pia zikana kheri pvwa yedjuwa yala nde mahaba yahahe na Mnyezi Mngu, iyo nde mana Mnyezi Mngu yakaufanya helila. Ye mwanamme ola wo moyo wahahe uswalitiha ne mwanamshe ola ikao nde yamrema le gari. Wombo dua na utamani ukana Mnyezi Mngu yadjaaliye ukana yakaye yeye nde mdrumshe wahahe. Shisha ye mwanamme ola nge mhara ho buwe hanyo yambiye mwanamshe ola. Ye mwanamme ola hafikiri ukana ziye Jalla Jalal weye nde ulwe ne miyo witarumu he namna yandzao. Ye mwanamme ola hari bismillah pvala ngwandzo yabwe hanyo pvala yamwambiye zilo rohoni hahe. Ye mwanamshe ola hamwambiya ukana samahani, ye ngedjo humkinishiha unlole. Ye mwanamme ola havibre, havurwa ye makalima, katsuamini zila ikao nguishiyo. Yado djuma uona bizarre haishe mwanamshe ola hamwambiya ukana ngodjo kaya directeur harumwa sharika dzima mengoni mwe masharika ya mze wahangu. Na apvo ze hazi zahaho kazina kautsaha udohe ya nosiha, sha ngazidjo ukaya hazi za biro. Ye mwanamme ola hakaya karibu ne heuha ha furaha na raha. Hadjihundru pvo yasi ya sijidani pvala yashukuriya Mnyezi Mngu. Hadjihundru ngutsongo ulila na hamba ukana, yeka tsi nde accident ila pvo yadjihiri, tsidjo ka tsilola mwanamshe ikao yekandza mdru itsokao yontsi, yeka tsi nde nafsi moya hahe. Tsidjo ka tsilola mwanamshe ikao kana kauzaya bo Mnyezi Mngu. Yeka tsi nde accident ila bo Mnyezi Mngu, tsidjo ka hapvaha inu tsihundru hazi itso ya daima. Na wesa we hapvaha inu bo Mnyezi Mngu huniruzikiya mdrumshe ikao ye udjisa ndrondrondro kabisa. Mdrumshe ikao yo handzizo wanadamu weza kheri. Bismillahi, masha Allah. Hurudi tsena huniruzikiya hazi ya daima bo Mnyezi Mngu, hazi ikao ndjaparo kantsi na ifikiri. Tsi ndo ukana hazi bo Mnyezi Mngu, sha hurudi tsena huniruzikiya ukana ngamdjo ka hurudi tsena nikaye dhwamana huru. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ngamhandzo bo Mtrume raha ne nafsi moya hangu. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam raha na haina mdru itsokao yontsi. Ha ukana we nde mwenye urambiya ukana: ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول. Kapvatsi mtwana wa Mngu yahundrana na mswiba baanda apvo yamba ukana: إنا لله وإنا إليه راجعون. Hakika sontsi pia sisi wahe Jalla Jalal. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. He Mnyezi Mngu, ninkeze adjiri za ho mswiba wanidjihiriya unu. Urudi tsena unibadiliye za kheri raha no mswiba unu bo Mnyezi Mngu. إلا أجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. Itso tsi ndo ukana Mnyezi Mngu ye humnika ze adjiri za ho mswiba ula, harudi tsena hambadiliya wo mswiba ula hamnika za kheri raha na pvala. Ye mwanamme ola furaha na raha, ntsudjuwa nimswifiyeni dje e namna yakaya. Ye mwanamme ola zililo bo zililo, ngudjo muhamba ukana Mnyezi Mngu huninka zindji na tsuparo kantsi na zifikiri. Tsawe hunika hazi ikao ndjaparo kantsi na ifikiri bo Mnyezi Mngu. Hunika na mshahara ikao ndjaparo kantsi na ufikiri bo Mnyezi Mngu. Hamba kweli ye mwenye hamba ukana haina mdru mwenye uria ye Jalla Jalal, haina mdru mwenye uhifadhwi ze haki za Mnyezi Mngu, haina mdru mwenye udjira hule ne ze ndrongoo ikao Mnyezi Mngu haziharamisha, Mnyezi Mngu ngudjo mbuliya miwango ya kheri, yarudi tsena yamruzukiye na mariziki ikao kadjaparo kantsi ya yafikiri. Hamba kweli ye mwenye hamba ukana hwenda ngamdjo hwipviwa na ndrongoo hata, ngamdjo utukiwa na ndrongoo hata, ne ze ndrongoo zila ngazidjo kauka ya kheri pvwanyi dju. Na mwangaliye wo mswiba wadjihiriya we mwanamme woyi. Ye mwanamme woyi hatolwa hazini haswibiriya. Haremwa ni gari haridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwaye dju. Ye fiancé hamrantsi haridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwaye dju. Eka pvala kadjandakana imani hadjo kahala tse kaseti ha ukana yo tsi nyangu horemwa ni gari wo mdru wende zao. Yo tsi nyangu ho mdru tolwa hazini. Ye mwanamme woyi harenge ze ndrongoo zahe zontsi pia hazinika ye Jalla Jalal. Na hwenda ngamdjo handza ndrongoo hata, ne ze ndrongoo zila ngazidjoka ukaya ajali yahanyu. Na mwangaliye mwanamme woyi, ne namna wo mwo wahahe waka waswalitiwa ne hazi ila. Ne namna wo mwo wahahe waka waswalitiwa ne mdzadze ula. Yakawona ukana, wola nde mdzadze wa mwafaka naye. Ne mdzadze woyi kadjaka mwafaka naye. Sha ye imani yahahe no uria Mngu wahahe, ye Jalla Jalal hamhifadhwi ne hazi ikao kedjaka hazi ya daima. Ye Jalla Jalal hampvuwa ne shari shahe mwanamshe wola. Hamba kweli ye mwenye hamba ukana makati, Mnyezi Mngu ye utowa mndru harumwa uhayati wahaho ili ya uhifadhwi. Mnyezi Mngu ye utowa mndru harumwa uhayati wahaho, hasibabu nde mahaba yahaho naye, ili ya uhifadhwi na mswiba ikao udjoka uhudjihiriya. Ili ya uhifadhwi na ndrongoo ikao, yeka hundri hahudoka yanda wene mndru ola, kudjadjoka huswibiriya, hau hudjoka huyenshi harumwa taabu na mashaka. Hamba kweli ye mwenye hamba ukana, mndru kadokana hamu nyindji na huzuni, na udjitiya mbahu rampe rampe ntsa yeka hupvumuhana mba hindru. Hau mndru ikao hadjitowa harumwa uhayati wahaho. Hau hutolwa hazini, hau hukautsaha hazi kudja iparisa ukana, idjo mkinishiya ukana, yeka ukahandza umilikishe mba hindru ila. Hau ye mndru ola hadjwandza kaye harumwa uhayati wahaho, idjo mkinishiya ukana wo mswiba, neze huzuni, neze hamu, neze ndroso, zidjoka zikaya zindji ndrondrondro kabisa. Idjo mkinishiya ukana wo mswiba wahe mndru ola eka hadokaye harumwa uhayati wahaho, udjoka ukaya mwindji ndrondrondro kabisa raha na pvwenda zahe. Idjo mkinishiya ukana wo mswiba eka pvala hundri haudokana ye hazi ila, udjoka ukaya mdziro ndrondrondro kabisa raha nuwo ulo nuwo hapvaha inu. Eza khairi izo ndizo ye Jalla Jalali ya hutsunguliya. Angaliye mwanamme weye eka pvala ndo ndizo handri hakubaliwa harumwa hazi ya mwando ila hadja haremwa koshi. Angaliye mwanamme woyi tsena eka pvala ndo ndizo haka halole mwanamshe ola. Idja yihundri haukana ye mwanamshe woyi katsuzaya. Na ngamdjo ukana ye matamani yakana yo neze dua yakauziomba, Mnyezi Mngu yamruzukiye mdrumshe ili yadjo uhundra wanazi wana wahahe. Djoka yihundri haukana pvanu hapvaha inu ngena miswiba na dhuleri mbili. Ndeze dhuleri za ukana hatolwa hazini, neze dhuleri za ukana mdrumshe katsuzaya, she mwanamme woyi harenge ze ndrongoo zahe zontsi piya hazinike Jalla Jalal apvo nge. Yeka hupvumuhana mba hindru hau mndru ikao hadjitowa harumwa uhayati wahaho, mndru kadokana hamu mndru amini ukana, yeza khairi izo ndizo ye Jalla Jalali ya hutsunguliya. Mndru tsurenga ukana, inu khairi pvo wami dju. Yeza khairi izo ndizo Mnyezi Mngu yanitsunguliya. Ngami radhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvo wami dju. Uamini ukana Mnyezi Mngu haka uhutaza ajali. Uamini ukana Mnyezi Mngu wena irumbi hosoni mwatru raha no warizaya. Uamini ukana Mnyezi Mngu weye uritsauliye za kheri. Uamini ukana yeza khairi pvo wasi dju, izo ndizo ye Jalla Jalali yaritsunguliya. Ukayi djuma uomba ze dua ba Mnyezi Mngu ngudjo hufunguliya yeza khairi. Haswatan ndeka we mndru ikao hudhulumiwa, hurendwa nayi, hutsimbwa yeza ibu na swiya. Sha yeka we mndru ikao wewe nde wadhulumu, wewe nde watsimba mndru yeza ibu na swiya, djuha wende watsahe samaha, haulinda le baya lahe Jalla Jalal, haukana ngodjo ukana urenda nayi hapvaha inu ye zindji wandru ngwatsongo ulipvwa duniani. Yapvo wewe ndo ukana wambe ukana, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haukana Mnyezi Mngu ye udjibiwa no wandru ikao wo humhimidiya. Ye pvanu ngofikiri ukana ye mwenye huruzukiya wo, wo kayadjo shinda ya huruzukiya wa khairi raha naye. Ngofikiri ukana kapvatsi mwanamshe wa khairi harumwa umma unu yeka tsi ndaye. Ngofikiri ukana harumwa uhayati unu kapvatsi mwanamme wa khairi raha naye. Ngofikiri ukana kapvatsi mwanamshe wa ukana mdjo huishiliana, muyenshi harumwa furaha na raha yeka tsi ndaye. Kapvatsi mwanamme mdjo uyenshi harumwa furaha na raha yeka tsi ndaye. Ngawe hama we mndru ikao hurura, kapvatsi mwanamme harumwa she ipvandre sha ntsi shinu yeka tsi ndaye. Kapvatsi mwanamshe harumwa she ipvandre sha ntsi shinu yeka tsi ndaye. Wo umavu imani, umavu udhwaniya ye Jalla Jalali ze ndjema. Na si rambilwa ukana haina mndru mwenye udhwaniya Mnyezi Mngu ndjema, bahi Mnyezi Mngu yetsomnika zila ikao ngumdhwaniyo. Wofikiri nayi na mi ngamhwambiyo ukana, fanya haina zo fanya ili wendjeze imani yaho, ba hakika Mnyezi Mngu ye imani yaho ngiyo hule. Mnyezi Mngu haina wakati yabaya mwango, yetsobuwa mwango wa khairi raha na ula. Mndru tsodeshela ukana, haina mndru mwenye uridhi ne kadhwa ne kudura he Jalla Jalal pvwa dju, Mnyezi Mngu ye humnika za khairi raha na zila. Na haina mndru mwenye uheya usiu yatsuridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal pvwa ye dju, bahi Mnyezi Mngu ye humhela usiu. Unu msomo wahatru sontsi pia apvo nge, haina mdru ika hahundrana na mswiba haona ndrongo ndziro. Eka ngowandzo Mnyezi Mngu yahunike ze adjiri zaho mswiba wahudjihiriya, hau ze ndrongo ndziro zahudjihiriya, yarudi tsena yahunike za kheri raha nizo, yapvo ndo urumia ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngebidi udjuse mandza wambe ukana, إنا لله وإنا إليه راجعون. He Mnyezi Mngu, ninike ze adjiri zaho mswiba wanidjihiriya unu. Itsena unibadiliye za kheri raha no mswiba wanidjihiriya unu. Mnyezi Mngu ngudjo hunika ze adjiri zaho mswiba wahaho uwo, hau ze ndrongo zahudjihiriya izo, yarudi tsena yahunike za kheri raha no mswiba uwo. Nde kiswa yaliza wo umma. Nde kiswa yatowa wandru wendji matsozi. Mdrumme yareme mdrumshe wahahe bwabwa na mbe. Pvahe mdrumshe ola handiso lila matsozi, hambiye mdrumme wahe ukana, ngamdjo henda na hushtaki. Pvahe mdrumme wahe hamwambiya ukana, ando pviya hambiya ukana ngamdjo kahubuliya kwa hola honi huni ndo udjo ndo wanishtaki. Pvahe mdrumshe hamdjibu hamba pvi na matsozi, angofikiri ukana eka unibalile miwango ne madirisha, tsina udjo hushtaki. Pvahe mdrumme hamuzisa na uona masanjabu. Yango djo kaufanya? Pvahe mdrumshe hamdjibu hamba pvi na uroha matsozi, ngamdjo para. Pvahe mdrumme hamwambiya ukana, ze telefoni pia ngaminazo, fanya izo djo kandzo ufanye. Pvahe mdrumshe hamwambiya ukana, ngamdjo shtaki, hauwe ikao ye miwango yahahe kaidja paro balwa. Ngamdjo shtaki, hauwe ikao ketsu handza telefoni. Yetsaye mdrumshe hadjikaza mwendo ho mshanani. Pvahe mdrumme haishela ukana pvanu mshanani ngapvo madirisha yatsubalwa. Harambiwa hapvo mwango, hende habakisha madirisha hau pvontsi, wangaliye mdrumshe kangudjo kauroha ho dirishani. Habakisha pvala hata mdrumshe katsuro. Harudi tsena haredjei, hapvo mwango haredjei, ho bandani, ho yaredjei, na mdrumshe pvahe, ngulao, ho mshanani, na alama za udhwe na ufumbariya. Ye mdrumme haono bizarre, hakantsi pvo kanape dju, ngwangaliyo na mdrumshe zila yafanyao. Ye mdrumshe handjiya ufukoni, haswali, hahomo ho sijida ni ndrondrondro kabisa. Pvo yakinizi pvala, hadjuse mandza nguongo. Pvahe mdrumme harambiya nda usingale mhono. Kudjatosha haneze duwa mbi wano mbele azo ho sijida niho. Kutsaha ho sijida niho tsuno mbele duwa mbi hata no bayi. Hurudisa na mwokozi usena uno mbele duwa, djumwa mdjumwa mala. Pvahe mdrumshe hadjuse matso hamwangaliya na matsozi, hamwambiya ukana, bo mdrumme wahangu, ye hudjo kaya dje, o wakati ikao wanashe waho wadjudjo hambiya ukana, wandru wahawo wadungu warazi bongo. Hudjo kaya dje, pvahe mdrumme havibre. Zimdjikitisha ne makaulu yala. Hamba ukana, wallahi, mi ndjaka upvendza nihureme mbe. Wallahi, wala tsindanisa wala sheitwani. Wallahi, tsishindwa ne roho, sha ndjaka upvendza nihureme mbe. Pvahe mdrumshe hamwambiya ukana, wallahi, ngamzidjuo. Yo nde mana ikao, tsika uhombela duwa ndjema, sha tsi duwa mbi. Mimi, tsi mdrumshe mwi. Ndjadjo renga wakati wahangu nikentsi niombele ya adui duwa mbi, kadhalika wewe mdrumme wahangu, wanitukuza, warantsi mahala nyontsi pia wadja ho hatru. Sha tsika uomba duwa, Mnyezi Mungu yahudjaaliye unandze, hama nde namna wadjo handzo wandrume wanashe wahawo, wandzo wanashe wahawo. Tsika uomba duwa Mnyezi Mungu yahudjaaliye unibeililiye, hama nde namna wadjo handza wandrume waho wanashe wahawo, wabeili wanashe wahawo. Tsika uomba duwa Mnyezi Mungu yarizidishe mahaba, Mnyezi Mungu yaripve mwelewano, Mnyezi Mungu yabariki ye ndola hangu na wewe, bani wallahi mi ngamhandzo. Pvahe mdrumme hamwambiya ukana, wallahi wewe mdrumshe mwema. Wallahi wewe mdrumshe mwema. Ngamhuniko wali karangu usiku wa leo. Eka mihono yahangu ini idjo hukomia, hashari tsena. Na ngamomba Mnyezi Mungu ukana, ngamdjo kaya nde mdrumme wa kheri, insha Allahu Taala. Wandru wadjudja wadusoma nami, he namna ya uhishimu mdrumshe, na handza mdrumshe, na ustehi mdrumshe. Usamihi. Pvahe mdrumshe hamdjiya, hamwambiya ukana tsihusamihi, ntsina hata taabu ya hangu ndami nawe. Hauka mama hangu hanambiya ukana, mahaba ya kweli, ndo uswibiri ne zembi zahe mdrumme wahaho. Tsiswibiri, nami ngamdjo swibiri, mi ngamhandzo, ntsina hata pva taabu ya hangu ndami nawe. Mnyezi Mungu hakubali ye duwa yahe mdrumshe wola, wola mdrumme harende hadaika. Angaliya, ye mdrumshe kadjarantsi wo usiu na shetwani za mkontrole, zadjoka ajali haperde ye mdrumme. Makalima mema yadjisao, ika sibabu hahundru ye mdrumme. Ye mdrumshe kadjakubali shetwani no usiu wamdjere. Kadjakubali shetwani no usiu za mkontrole. Sha hashila ukana, pvala ngapvo mdru ho mbinguni ikao katsina zimshindao. Hashila ukana, pvala ngapvo mndru ho mbinguni yarambia ukana rimuombe, ba ngudjo ridjibu. Ye mdrumshe haishila ukana, mndru mwendza akili, yaona mndru ngovuwao, ye karenge essence ya holeya. Haishila ukana mndru mwendza akili, yaona mndru ngovuwao, ye karenge gashi ya holeya, sha yo urenga madji, hazimi ula mndru. Angalia ye akili, ne biswara, ne imani yahe mdrumshe waye. Mwanama mtukufu. Badala ya ukana urenge ze aibu zahe mdrumshe haho, wende wambie ho haho, hau ho hanyu, hawe mabani haho, hawe mabani hahe, djuha uswali rakaa mbili, wombele mdrumshe haho dua ndjema, Mnyezi Mungu yamhaulie, ba izo ndizo yadjo hudjibia, Mnyezi Mungu yamzidisheni mahaba, Mnyezi Mungu yamhifadhini na matso mayi na husuda, Mnyezi Mungu yabariki ye ndola yahanyu. Ba huwe mdrumshe, badala ya ukana ubale ze aibu zahe mdrumme haho, wende wambie wandzani waho, hau wandzani wahe, hau ho haho, hau ho hanyu, djuha uswali rakaa mbili, uombe Mnyezi Mungu yamzidisheni mahaba, Mnyezi Mungu yamhaulie, Mnyezi Mungu yamdjilieni mndru andzana, Mnyezi Mungu yambeni mwelewano, mweshele ukana, ngapvo mndru ho mbinguni hula yarambia ukana rimuombe, ba ngudjo ridjibu. Reshele ukana, ngapvo mndru ho mbinguni ho yarambia ukana, ho mbinguni ho, yatsona zimshindao. Wombele mdrumme haho dua ndjema. Wombele mdrumshe haho dua ndjema. Mnyezi Mungu naendjeze wandru washe djamanda wanu. Mnyezi Mungu yabariki ze ndola zahanyu. Mnyezi Mungu yamdjilieni mndru andzana. Mnyezi Mungu yambeni mwelewano. Mnyezi Mungu yamhifadhini na matso mayi na husuda. Mnyezi Mungu yadjaaliye si rimwandzaoni rizidi mahaba nanyi, nao wamwandzaoni wazidi mahaba nanyi. Mnyezi Mungu yadjaaliye owamuyengaoni wandzo wamoneni nayi wado mwandzani. Mnyezi Mungu yadjaaliye wamoneni ndro, insha Allahu Taala. Eka mkiwa ne video, ngamhutaraji, tangaza ili waswili wandru wendji. Tsidjibiwa nimtamanieni video inu, na nanyi pvanu namwitamanie owandru waheri nanyi. Assalamu alaikum.